Kadokave aphanta ante kardom nangpajir-iklo, kardom lapen Mongol Singh family langver arat atum aphan pusitame kardom nangpajir-iklo, kardom lapen abangke non laso video along pen abang lam chethan dam pulo tangte ining ke-oi ta do lapen ining karong ta do laso video along abangke, lasi langji atum an abangke lang seta chok lapen langle atum an abang lo pulo tangte ladak pen ta skip det ta chok lapen kopi apotlo ma pulo tangte lake non ephrang video alongsi thekpon longpo lapen ani video ta thekpon longji ladak pen. Lasi do-olo, non ke mane ladak intro along abangke nangchethan-et un-elo, lasi non ephrang a-vlogs mate a-video alongsi lang-ikpo, lasi to lang-ikpo angton ta. Guys, arve kethe so liyo netum hinante mai ning oirelo. Yo. Arve thepik an. Lapen abang hedi, non abangke pu akhai lo ane daim puya lo, masi arve jangdut. To solo ma. Dun longle lo ne pine, jatot dap pen lo, ghonta kethom bang dolo, kejang kejang nong anta ham hela. Non apor abang pulo tangte 8:30 lo. Komantu apor an to arve hami ne, chinine telo, just kami nangthan pon bompo. Just nelitum ke ekhoi jongsi dampo pu kaningjelo, mate ning mathalo pulo tangte dam longvek nangpo. So, hello family. Good morning. Good morning. Angton aphanta adap keme kardom de ho, lapen Akimi Vlogs along angton aphanta kardom de ho, lapen non abang pulo tangte nelitum hedi ha Saidu hem an Sikarkli ok chodun ni pu, lasi nanglangdun bommo a-vlogs abang le, lapen abang hedi ekdom kachethang klong abang lo de. Lata lasi mo nangpaklang dampo hadak, lasi non abangke netum apuja ta nangdun jo. Mane nanglitum comments along nangpihur mati. O puja hane ponpedet ta ho anke. Yo jaja dolo. Lapen abang hala thumbnail along ateng lo. Isi pen abangke ining ke-oi ta do lapen isi pen abangke ining karong ta do, lasi non a-video apart along abang le nanglangdun bommo, hadaksi nangthan pon-ikpo, angbong tong than pon pone mate last tong than pon pone to. Chethap sera rao nangtum ta. Lagi ho. Ha? Tapi lagi. Mula binang ko. Konatlo nanghum dam jok eh? Dak pu. Lapulo binang pu. And guys, isi ingnek meme alam lo pulo tangte jo. Nephu along ta. Non ne akachong do. Ato dap pen hedi arve ham he pin anang non a-time lo pulo tangte ko-an lo ho apor ke ho. Bo 11 lo jo. Non ta jangsir bomlang. La raincoat abang use nangkok lo jo. Jangsir masi hedi, lasi to te non abangke jo lapusi helmet do de, nonsi use pon lang pu. Lasi use ponpedetji ke kalilo. Jo bang athom jo netum dam e. Puja and jo darling. Oh, darling. Kosonlo nang hala dak dam. Excited pik ma? Ma excited te ma? To de lasi mo hala a-thumbnail along alam ta mo nangthan ponpo, lasi non abangke dam sinang ho. Ekdom jo arve ke charsi lolo, phone aphan ta arsi lun lo jo. Oh guys, non abangke nangle-et lo jo. Mane hedi nangle-et lo. Pu ateng lo mane adung si dolo non abangke. Lasi dam nang-elo, lasi non abang osomar atum aphan hedi biscuit kopinene keponpi lang lapen jo netum puja abang ta dak si dolo. Teman tum si. Di puja. Yo, ahor dodung. John Pipli bhai, army gang hai. Lapen non ladak nangle-et lo pulo tangte arve abang hedi ham-et lo non, non abangke. Dak hakolong an nangle si hedi arve na, arve keham. So guys, non abang hedi han bor lang koklo jo. Han bor along ta hon acherso dokok koson noni. Langdun-ik pamit ha nanglitum ta. Ding lo ding. Ding lo ding. Vothatlangso dam mujing tip cho helo ke. Ha. So, don atum non abang ke osomar atum aphan an pacholo jo. Lapen itum ta an kechodun podi sai. Lahelo de. Nongnam chethang klong. Amo pen neli le nangthan bom he. Saidu atum hem ok chodun pu lahelo. Saidu lo. Pi ha? Lang me. Lang me, lang me. Me lang no ke arnam si bang na pinchong lo ti he. Me na ente thekthek ho. Saidi. Pi ok han lo. Boiler na. Ha? Boiler. Sai dudu lo netum eh, bhai ni. Sabo ne bang ni. Tangte lo tiko lo he. Pen apa mo bang lo pulo tangte di ok cho-et ajat el di sai. Masi non abang ke hala hem asor bang di, amo hanve ok bang chuche der masi non abang ke boiler ok nam pidam thu jo lasi. Lasi kitun pithu, ne si tun pithu lo. Non kitun si ako. Kecho thu lang pu lasi nanglang bom. Lapen apa mo ahan itun he, chomepik an ko hala sikarkli ok ahan he. Chomepik an. Miramis kitun name chome sensen pini nehem he. Chome sensen di. Nang itun pi. So, don atum la abang ke sikarkli ok ahan lo, anke la abang ke boiler ahan lo yo. Ih, Saidu bang asap so pasek chet. Masi ik chet le de. Thangthe sita. So, don atum non kachingjokpo pulo jo. Ante non hala adhok alam nangthan ning dolang mati masi mo hem leng-et si nangthan dam thupo de ho. Good news pen ning oi, news abang ke. Okay, don atum te non abang hedi hem nangleng-et ajat elo jo lapen abang ke non hem a condition abang lo pulo tangte di line avedet jo. Ama pirthe pen masi ingting prang jo. Lapen jo lapu ta cherso velo the mane lake solar light mati di. Parbait aduk ingdodun pik an lo. Ekdom inghan, inghan lo. Hedi arve kejang abang hedi chimit mepin an mati amo abang masi lo. Anke kopi apotsi neli ning duk ra lo ma pulo tangte di YouTube along live vang longledet apot hedi ning duk dam pik an alam abang ke network hedi netum hem abang network chet avepin alam abang ke, one stick la-an anvet. YouTube along hedi live vang ke aphi alam lo. YouTube videos anta lang un-e lapen Facebook lahai anta hedi lang un-e lalo ning duk dam abang e. Alam abang e netum hem abang e jo di inglong alongsi dokok mati lang athe lahai pen abang ke attention ave he, lang athe lahai abang vang un-e mati, ladak nelitum hem ke. Masi lapen abang ning arong lo amat network pen abang di ning oi dampik lapen ning karong alam lo pulo tangte, pas ako neli nangthan pon mati di, nanglitum aphan ning arongpik, ison alam abang pu mati. Masi ning arong alam abang lapu henlo, ani kaira video hedi out etlo lasi langdam iktha lapen netum ta langdun etlo lapen a video abang hedi langmesen lapu henlo kethoi mirlok pu bo. Lapen eson abang ke apar nisi pen lo, laso question abang ke neli ani ahem ahumri dam ahut hedi, halaso video along nangkarjudun de boyfriend alam arjutha pu lasi pu WhatsApp along tame nangpaklang ikpo nanglitum aphan ta lasi lang pame non, ani nangchethan non abang e, a BF mate a boyfriend hedi avelang pu lasi kadokave question ta nang reply laplo komarli. Lasi ani ke non ke majok aphan ta chingkidunde lang pu lasi la-an vetlo. Te pini video ke lapen to te ajo ke mede ho angton aphan ta. Bye bye. Love you. Lapen 25 subscriber ta nangle dappo komarli. Nangpalepi dap prang non 15 August hedi laso amoi le nangpalepi det non de ho. To. Bye bye. Tata.